Ahabw'okuba ku ndikukora ebyeshongoro omwe n'omwe nkiza kubirekodinga omu mutwe kuba nka ntashomire music by then. Maawe ku yabaire naatebezaho omushaija omwe yaamugira ati shana imagine nkaba ndiho aho hati sha mbanze mbyame naiwe ngurire mutabani waawe radio. Otarikorera empeera omwana we ariho aho abashaija akabura eshoni. I sleep with you so that I can help your child. I said, What? I was young. Yeah, okay, fine. Mommy, I don't want radio. Tinkigyenda. Tinkigyenda. Karama we narira. Ekibi omushaija ogwo akahuumura. Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Ebintu ebi turikukora Hariho abaana bato tibirikweba. Mbyame naiwe nkugurire radio ya mutabani waawe abaase kuguma na recordinga ebyeshongoro. Mukama ahereze Molly ekihuumuro kirungi. Yaagireka. Mpora. Naashembuka mpora. Niho naabuganiire n'omushaija ogwo turikutambura omu rugyendo rwa mpora twashoma hamwe Rukungiri Primary School. Ahabw'enki Jaron ari best man wangye? Tukaharangatanaho. Akaba asitandingire for post ya head boy kandi naanye ndikugyenda. Akatutegyeka omwaka. Yaatutegyeka kubi, naagira nti oguriije tokugarukaho. Kandi abanyarukungira abu naashomire n'oku hakuba haine abari aha turikushoma primary level abari aha ku mwakuba nimwijuka ku naabenza aha stage kuzaana nainga twaza aha district tukaba tusinga tihaine abu batusinga. Mbwenu ku nengira nti hati nayesimba. Abaana boona bankiriza omu mwanya. Hati ogwo omushaija ekika kyabo n'ekitegyeki, nkaikiriza. Eka yaabakuutana otarigihabiramu. I am telling you. Jaroni yaagira ati haza na ninkushaba waaza kwesimba ondeke mare ogwo mwaka then oguriije twaba turi omu P7. Tubone kwesimba. Nti niiwe gureke wesimbe turi omu P7. Ati haza ninza kukusinga nti tokubaasa. Nkaba ntaine yunifoomu, eiteeka rikaba ritaikiriza muntu otaine yunifoomu kugira ki? Kwesimba. Naagyenda naagitiiza. Haza akatiina, akatiina. Mbwenu nka nikyo akari kwesimba erizooba naija ngijwaire. Nkagigorereza n'eseferi. Tukaba twineyo akaseferi akasya mawe akaguzire kakye naatamu amakara g'omuriro naagiteera ai ai ai. Nkyakare turikwenda kwesimba erizooba naagyenda njwaire yunifoomu. Jaron ku yandeebire yaafuka yaagyenda akaburaho. Okwegyera oti omushanga omu kiraasi naashoma ebitabo, okimuteera amaguru amabegura naakuringuririza omu dirisa. Okigaruka ashutama ashoma ebitabo nti nobiiha nkwine. Reero omu ishomero Amos yaaba Amos, Amos yaaba Amos. The follow omu kiro naataaha nkagira nti ka nze kuraara omuka. Ninza kugarukaho enyima oku naagiire kushomera aha Rukungiri Primary School. Ku naagiire nti ka nze kuraara omuka naahika omuka naagambira maawe nti haza nkyakare niinyenda kwesimbaho. Ah! Ati nooza kwesimba kuba headboy? Ati ee. Ati reero niiwe mwana wangye obe headboy? Aa nti kyahweire, nti kyahweire. Ati muriho bangahi? Nti ndiho nyowe na mutabani wa Samisooni. Ati Samisooni oha? Nti owa Bakuutana. Ati otakayesimba. Ah, nti ahabw'enki? Ati manya ba Samusooni tokubasinga babakuutana. Sha, nti hoona shi nindeetwa aha geeti y'eishomero bankiriza? Ati kare. Nyozya akayunifoomu kangye n'akasaati k'akatare kangye nkatiirize. Mbigorora, mbyozya gye. Hati kugira ngu bukaba bwizire, nkwata ekireere, nkoma omu kiti, nkikora nka hanga, nteeka aha mutwe gw'omuriro n'akasaati, kugira ngu omu kasheeshe kaimuke kagizire ki? Nkora gye amakara gangye ngashota, nteera enkaito, ngiteeza ekyenda. Nazo zikaba ziri eza friend wangye. Omu kasheeshe nkyeera. Kwonka tikuza kubyama. Maawe akashaba n'obu ariyo naashuka amaarwa akaba ashaba. Yaagira ati, Mpurira omu shaara ye naagira ati, Heereza omutima gw'okuhindura mutabani wangye areke kwesimbaho na mwijukuru wa Bakuuta. Mbwenu nyowe ku yaatandikire ebyo naahumuura naamureeba naaraaza akatadoba nti, Naakaraaza. Omu kasheeshe nkyeera, ku naimukire naigura orwigi, ati, Ogumizemu kwesimba? Ntinkaabura. Nyigura orwigi rw'ekiyungu kuza kuhikamu, nshanga embeba zikarya ekireere, kyagwa omu mahega naashanga omuyonga. Ebijwaro ti byangye, omu nju yaitu ekyabaire kirimu eky'amaani n'ebaafu n'egirikani, naayebuuza empare y'omwana ngiiye hi? Ekaba eriho gye ehiire gye kiri nk'ekihuki. Naakwata enkaito kuziteeka omu kashaho k'omwenda nka nkahairwe maawe, naashanga embeba ziziriire omutwe. Naatiina kugambira maawe kuba akaariire agizire ki? Naamwimutsya naamugira nti hati maama naaza aha ishomero kwonka eby'okwesimba naabireka ahabw'okuba embeba ziriire ekireere yunifoomu y'omwana yaagwa omu mahega. Maawe yaarira yaagira ati yunifoomu tindagiiha. Ka ari omukazi w'omunaku nimumumanya. Naagyenda naahikire omu ofiisi naagambira masita ekimbaireho. Masita yaakwata shingi kakaaga yaakampa ngu ngure yunifoomu y'omwana. Torarabireho tihaine okwetsimbireho. So eka ya Bakuutana mugyerinde. Nyenda kusiima omugyenzi Sylvia rwa Bunyonyoozi akankwatiraho kihango kunshomesa primary. Tinkumanya Shira yaaba ariho aha. Shira, Shina, Shina mbe ntakamureebire noshusha ataizire kwonka tukakura hamwe. Tukakura hamwe kandi ndikushomesibwa omukazi ogwo akahuumura. Niinyenda kusiima abantu mwena ababaasize kutubeeraho, okutubeeraho. Maawe akiriho, maawe akarwara munonga yaarwara. Sabiiti Kakiga webare. Mises Manex waija? Mises Manex Tigandenga yaija? Aine amaani makye. Bakatubeeraho. Abataahi, Maama Ruusi Byumva. Peace obwire bwona niiwe orikuba ori omuka. Omukazi wa Musinguzi Buhoro Winnie, abataahi ab'eka ya Babishiisha, mwebare okwemerera naitwe. Mwebare na munonga omu bwire bu maawe yaabaire arwariiremu. Okuba hanu twena n'okwerundaanira okwe kwija. Abaaruga Rukungira abaaruga nosha aba Kinyasaano baagiire. Ni bingi ebi nyizire nindabamu, kwonka ninsiima Omwami Keresi Bakeshiisha ahabw'okubaasa kunkorera omurimo gw'okundaanira abantu abu naamutumire. Omwami Sabiiti Kakiga na Church. Tinkumanya Rev. Kyecwere yaaba yaija. Tiyaija. Kwonka obwire bwingi akaba atuura ayemereire naitwe. Aba Rwakirunguura mwena nimbansiima ntaine bugarukiro. Omu kujuna ku mwajunirwe na maawe buri kimwe ahu maawe yaagiire kufeera. Mbwenu ni bingi ebiri enyima okwe. Nyenzire ngurukeyo kakye mbanze ngyende aha kiri omu maisho nainga shi okuhika egi shaaha. Abaingi nimummanyira omu kuzaana emizaano. Obundi n'abandi mukaba mutakugira ki? Mutakummanya. Mushana niwe oha orikuzaana emizaano omu bwire obu orikumanywa kandi kare yaaba atakugira ki? Atakumanywa. Omu mwaka gw'e2008, omutsigazi ogu taija, ka mmaririze n'eki, niinyenda mukihurire. Mukama ankwase nkirabemu gye. 2008, nkaba ndi Kampala, naataayaayiraho munywani wangye omwe, yangambira oku barikuzaana firimu. Ku yangambiire oku bakuzaana firimu, we akaba atureyiningiire omu ihanga rya. Thailand. Omu ihanga rya Thailand. Ku bakash. Twine drama then ku okushanga ezi firimu ezindi eza action ezo nizihinduka ziba firimu. Yantebeza oku yashomire oku yagizire nagira nti okakora ota okuzayo? Yangambira oku yagyenzire. Naronda ebipapura ebikunyikiriza kuza omu ihanga rya Thailand byamburira. Nagyezaho nata omu ma offices agu nayo nimbaasa. Rdc omwe yantagurira ekipapura. By then. Naronda oburyo oku ndaaze Thailand okwega ki? Firimu. Ebipapura baabinyima omu ihanga ryangye, naataho oburyo naashohora eihanga. Nkashohora. Naaza omu nsi y'okubanza. Ebipapura byamburira. Naaza omu ya kabiri, byamburira. Naaza omu ya kashatu, nabona ekipapura eki naatamburiireho. Ku twahikire omu ihanga rimwe, ekipapura kyangye baashanga kicupwire. Baanyemereza. Tukaba turiyo abantu babiri, kwonka oriya akaba naayebaasa, niinye naabaire ntarikwebaasa. Ku baanyemereize, naareeba okubonabona. Ou naabaire nyine akaba ari omujagujagu. Twataho paasi twatandika kutamburira aha maizi. Twagyenda. Aha maizi, ebiro nibyo ebyo nituhuumuramu, nituyambwa, nawe sente zaamuha. Kurugiirira ensi ei twarugiremu twahika omu ihanga rya Thailand. Baatukwata nk'abaheekyera ninga shi baasipaayi. Bakankoma emyezi 6. Embeera ei naarabiremu omu kukomwa. Ekaba eri mbi munonga. Even here in Uganda tinkuhamya ngu hariho ekihome ekikubaasa kukoma kiti omuntu. Mukazi wangye nobaasa kuba otakukimanya ngu oburwaire obu ntuura ninkugambira niyo naabwihire. Nkatokya ringwa. Munonga munonga. Ahabw'okuba bakambamba ngu ndi spy. Emyezi 6 in jail. Tinkuhamya ngu hariho enkomo ei bankomiremu ei ntarahikireho. Nkakomwa, nkateerwa, nkabonabonesibwa omu miringo yoona. Oba n'okukomera omu maizi nimbimanya, oba n'okukomera omu mwanya okaguma ohanikire nimbimanya, oba n'okucumita ekintu ekirikubaasa kukusaasisa okagamba ningira ki? Ninkimanya. Ntakagiire hare, nimpabura omwana weena oine ekiteekateeko ky'okutoroka omu ihanga ryawe, ngu nooza aheeru otaine kipapura okireke. Tindayemwire ensi yangye ya Uganda. Bakahika n'aha kundekura, owaakimanyire n'omuserukare omwe ngu ninduga Uganda. Kwonka ebindi byona bikaba nibyoreka ngu ninduga omu nsi endiijo. Bandeetera omushaija w'Omunyankore arikugamba kurungi Oruhima, naagaaniira nawe yaabagambira ati ogwo omuntu ari innocent ahanyima y'emyezi 6. Nkabonabonesibwa, naarugayo naizira aha maizi, omu nsi ezi naarabiremu, naagaruka naareetwa Tanzania. Tihariho naku ei naarabugaine nk'ei naabwine omu kihome. Nkahika aha kwetenga kweita n'eky'okweitisa ntagizire ki? Ntakiine. Naagaruka omu Uganda. Ku naahikire omu Uganda, naaraguza, tihariho na munywani wangye orikumanya eki, tariho. Abaingi mama ngu nkaburaho for 6 months. Actually, kuhika omu Uganda akahwireho emyezi nka 8, akuba nkakyererwaho na Tanzania myezi nka 8. Nagaruka omu Uganda, munywani wangye omwe naganiira nawe yampa 50,000 atiire kutandikira aha. Ku naabaire ndi aha TV nareebaho, ekaba eri Bukedde TV, bakurangaho omukazi omburabure orikumwirukangirira nooza aha n'aha. Nabitamu enkaito, nahikayo aha sente ezo nagira ki, namuyambaho, ezindi nazibiika. Natambura orugyendo rwangye mpora mpora mpora, nabonabonesibwa. Tari omunywani wangye owabaire namanya ekyampikireho. Actually, orikukimanya ni nk'abantu bataano ahari 6 kuruga ekyo ekintu kibaho. Oba ni mwine maawe oba nowa takukimanya. And omwana ou nagyenzire nawe tindikumanya ahu ari, ahabw'okuba akaba nankizaho okumanya n'esente, kwonka akaburira omu ihanga eryo. So omu kugaruka kwangye ninga obu nari ndi omu kihome, nkashaba Mukama eshaara nti ekibaire kindeesire, Mukama, ninkushaba ku ndaabe ntafiire nagaruka owaitu Uganda, nkihikiirize. Nagaruka Uganda. Otarigayo omurimo, oba oshomire oba toshomire, otarigayo omurimo, never. Waaba oine omurimo, gukwate gye orikuronderaho ki ogundi. Otarigayo omurimo, kandi otaryebwa kusiima Mukama waawe orikukukozesa n'obwokuba noruga aha murimo ogwe. Tindagayire murimo gwona, ogu nabe mbona nigwe nabe nkora, kwonka nayega okusevinga. Nkega okusevinga, nasevinga, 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 nagira akasente kangye. Omurundi gumwe nagaruka nareeba bakuranga ondiijo muntu aha TV. Aho nkaba naguzire emotoka, nyine akamotoka, kwonka ekyabaire kimmaramu amaani ku nenkasiga nk'aha kapakingire, abasigazi bagikomamu emiguha, nkiza kwija shanga ekomire emiguha ngu etabarya n'engwe. Ngu egi n'engwe twaba tutagikomire neeza kuturya. Ahabw'okuba ekaba ekuzire. Hati bamaramu amaani, omushaija nashemererwa ngu nagura akamotoka. Murundi gumwe nkaha ekishumuruzo ninza kureeba ogwo ou barangire ngu aine obuzibu, ku nari nahika ahari Ntinda ninshuuma Kisaasi, abapoliisi banyemereza. Nayemerera bambuuza, nabagambira ahu nkuza n'eki nkuzamu, ninza kureeba omuntu ninkumuyamba, nkaba nyine 100,000. Ninza kumuyamba, bagira ngu emotoka egi tekurenga aha. Narira, nabashaba, banyikiriza. Ku naagiire kugyasa yanga kwanga. Banyesindikiraho bo benyine yayaka, nagyenda. Mbwenu ku naabaire ningyenda nahika omu mihanda y'ekyaro, nabugana abaana b'eishomero nibatambura. Haza obu nibatambura oba nk'egaari eyagwireho eine amacrates ga za biya agwiremu amacupa ahagati y'oruguuto. Nayemerera, nayemereza abaana, nabanza kutorotoora amacupa ngu gatagira ki. Ekyaro ti buri omwe nashomesa enkaito. Ku naabaire ninyihaho amacupa, haija emotoka nk'ez'abarambuzi yayemerera hanu, yaguma enyima y'abaana nareeba, namaraho amacupa. Nagambira abaana nti mugire ki, murabeho. Abaana bagyenda. Mushaaha yareeba emotoka ei naabaire ninvuga, yandeeba, yandamutsya. East Africa Wakana live omuro gwa Gwakusara. Namugambira, yanshaba enamba yangye. Namushabire, yagimuha. Yangira ati ebiro ebyangambiire oije aha kishaayi ky'enyonyi, ninza kuba ningaruka aheeru tuganiiremu. Tinakitwara nka kikuru. Kwonka obwire obu yagyenda, nagyenda nayamba omukazi bambe eki naabaire nimbaasa kuba kandi nayenda esente nyingi, n'obu ndeenda ndi omworo nkaba niinyamba. Omushaija obwire ku bwahikire obu yampiire, namushanga naaza aha kishaayi. Nangwa namutegyereza obwire bwingi yaabura, kuba nkaba ntaine namba ye aha shaaha ezi yangambiire. Mbwenu ku naabaire ninshusha orikugarukayo, kuba nkaba nyine omwana, actually nkagira n'omwana w'akapiki, kuri yangira akahita akarenga hariya aha ruzaano akambagira. Omwana ku yagyenzire twahikaho, yapakinga, natambura nagumizaho ahu yangambiire, natamwa, kangyende. Aha shaaha ei niimukiire ningyenda. Naamureeba ari hariya ayemereire nandeeba. Yandamutsya twaramuka kandi n'abandi n'abajungu abamwe nkagira nti oo bambi yaihayo dollars yansimba. Yaagira ati esente ezi ogyende ozigure emotoka nkareeba otaine motoka. Naareeba doora naazihindura naagira nti ati tokuzibaasa? Nti ninzibaasa. Naashemererwa ku naanye ekigamba ntakamazireyo, yaagaruka arizimbe naaziguheereza, yaagaruka omu motoka yaaha esente eze nizibarirwamu 100,000,000. Yaazimpa. Nkabanza kwebuuza ekyabaho. Ni mbega niki? Irooko ogyende ogure emotoka. Yaagyenda. Taransiibwire, tarampaire namba y'esimu, tarampaire adureesi, yaagyenda. Kikanyegyesa bingi. Abantu abarikukira kuyamba bakenda kuza omu zaakamera, I'm helping this, you know, kikanyegyesa bingi. Yaagye tindikumumanya kandi nawe akammanyira aha kuyamba abandi. Okuruga Entebbe n'owa boda owantwire tindamutendire ahakuba nawe nkaba nimanya ngu n'omushuma. Nkabanza niihaho esimu obu nindeeba yandeeba n'ogwe n'omushuma. Naagyenda na investinga esente zangye omu puroti. Naahonaaho. Reero naaza omu Kampala owaaba naagira ati enjara yanyita ntaza nyowe nyitsire kubi munonga. Ati ka naafa ntaza nyowe nfiire kuruga nyomwazyo. Naaza naagira nti kya naahunama naakora esente zangye. Naakora, naakora mpora mpora nashushana n'abandi. Mukama nimusiima ahabw'okuba nikuyamba tarimu kufeerwa. Tarimu kufeerwa bingi. Okukora ekyo kyona n'okubonabonesibwa kwona, n'obu naarugire tindahwaire maani, kwonka kandi ndonda omuhanda gwaki? Gwa firimu. Ebyo byona bikuba nkaba natandikire firimu kandi nitureyininga Abaganda abamwe kwonka ntakatandikire kuzaana. Niho naizire nkatandikira Abanyakitara omu bantu abamwe abu mutarikumanya nainga shi abaarugiremu nainga shi abayemereire. Nkatandika mpora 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 kwonka esente ziriyo ndikumanya ngu firimu neeyenda ki? Neeyenda esente. Ni bingi ebi twizire niturabamu, ebi twizire nitutomera kwonka omuri byona, Omuri byona eki naayegire, oku waazairwe ti kikuru. Oku waazairwe ti kikuru. Reverand Abeka I'm very happy ku ndikukureeba ori omu ngoni. Nikikwaine maawe nomugira oti noreija mpa akatookye k'abaana. Niiwe ori omu ngoni erizooba ku otakagiire omu ngoni. Mwebare Omwana otakwera mwebare. Vincent nkaba ndi naiwe turikukitaagura n'omukyara waawe mwebare. Mbwenu tinkabasiima abanyabuyanja nkabamara. Niinyenda nsiime abantu abaaruga Nyabiteete. Hati ndi omutuuze wa Nyabiteete bakanyakiira gye Kasheeshe. Naashemererwa munonga naareeba n'omushomesa wa Kasheeshe ari aha. John Bosco omushomesa wa Catholic Church Kasheeshe webare webare munonga kandi omu mazima ndi naimwe nabahaireho n'omuganda gw'okwombeka tigwe bataahi bangye mwena aho nshemereirwe munonga ku mpuriire nimwenda kwija kunshagatira mwebare munonga abaruga Marumba abanyabuzaare abaruga za Rubanga abaruga Za Rwekuriijo mwebare, Rukungiri mwebare. Kandi mbahamiza ngu ndi naimwe omu bwire bwona, ndi naimwe omu kintu kyona eki muranyetagiremu. Niinyenda kusiima kwaya ya Nyabiteete Church of Uganda ati niyo church yangye kandi nituza kwija nimutwakiira omu butongore. Nitushaba naimwe mwebare kutweshongorera ekyeshongoro kirungi. Nyowe n'omukazi nituza kushutama nitureebe eki turaate omu shaho ya kwaya. Ah, ku ndikwijuka Mister Life Kabaka. Naanye nashaba abakumanya Mure mbereze emikono. Orikumanya Mure. Oh. Oku wazairwe tikikuru. Enshonga n'oku oraahendere. Niinyenda kushaba abanyadiini abaine okwikiriza ngu okwijuka abaafiire n'okwijukiriza emizimu n'okwimutsya emizimu, ekyo kigwire. Ekyo kigwire. Waaba otaijukire omuntu waawe noijuka oha? Omuntu waawe, ka twongye ngu ntiijuka More, baabaire nibenda kumwita akankingira, nibenda kunyita akankingira. Kwonka ori omu naku, mbwenu ebi turikukora tibirikubashemeza? Tibirikubashemeza? Nibibashemeza. Ku naafiire, nikimanyisa ngu kubitagizire ki? Bitabo. Mwebare munonga abanyabuzaare, naashemererwa, mwebare. Omukyara wangye, mukazi wangye webare okumbeeraho obwire bwona, okumpuumuriza kandi ninkusiima ntaine bugarukiro. Niinyenda kuhereerukana ndikugamba ahari maazaara. Nkaza kwiha esimu y'omukazi aha meeza ndikuza kugiiriza nkaha yaayeyigura. Kwonka tindagiigwire just nkaza kugiihaho nti. Yaahika neeyeyigura. Hati ku eza kweyigura ehikire aha mesegi ya audio ei maazaara yaasindikiire omuhara. Ah! Omutima naagugyenda omutima gukapureyinga. Ntambura mpika nka omutima gukapureyinga. Ah! Mara ndeeba nk'oku nkwatayo nkahika nkapureyinga. Ku kapureyinga nshanga maazaara naagamba ebigambo ebyombeka omuntu. Oh! Maazaara omwengye anoogira oti biisha ogu mwana akankunda shi. Nkahurira engiri yaawe, naagira nti, Oh, weeza Mure n'obu yaafiire, Mukama ka naamanya ngu ndaabona ogu. Maazaara akarepuresinga maawe. Ninkusiima ntaine bugarukiro. Ab'eka ya tatazaara, mwebare, mwebare kandi mwebare. Abanyemererera abaana, nimbasiima ntaine bugarukiro. Ka mbanze n'abantu bakye. Bakye munonga. Abandi mwena, mwena nimbasiima ntaine bugarukiro. Kwonka hariho abantu abaruga hare kandi abu naatakwesipekitinga ngu nibabaasa kuba aha mukoro ogu. Ka mbanze n'omwami Assistant Regional Police Commander wa Albertine, Baba Mwangi n'omukazi waawe. Mwebaare okutubeeraho. Kandi webare n'okukora gye omurimo gwa gavumenti. Abantu baingi bakozeise kubi ofiisi za gavumenti. I stand baaba nibakugambaho kubi, nyemerera nkujure omu mazima. Honourable Tibi Gauda, Kyegegwa District, oba ori naitwe aha. Yaakoma aha church? Gira yataaha. Gira yataaha. Omwami Deputy RPC Rwizi Region, oriho aha? Eeh, webare munonga. Webare munonga okusitandinga naitwe. OC Kakumiro, aah, man, ninza kushemererwa nahurira ngu hati ori DPC. Naguma naza nagurukura enyima ninyombamu kakye. Eeh, nituza kugira ahu twahika. Ahakuba hati akaraka nikaija nikanankamu kakye kakye. Eeh, ah, ah, ku nareeba yaazayo. Agira yagyenda. Ah, ba, aba, abaishiki abashendekyereza omukazi wangye, mwebare, mwebare kumubeeraho. Abashaija abanshendekyereza, mwebare kandi mwebare, nimbasiima ntaine bugarukiro. Omwami Alex Bwetere, emerera omireho abantu. N'ogwo omushaija orikweriisa akarungu omuri Rubare na Ntungamo, niwe ogwe. Omwami Teerayaho, emerera. Omwami Santana Ronald, webare n'omukyara wawe mwebare kunyemerera omwana. Omwami Abbas Godwin orahi? Aha, webare munonga. N'obwire bw'ekisiibo kwonka wayehangaana. Omushaija ogu niwe yantaire omu bizinesi kumanya ngu firimu erimu sente. Firimu y'okubanza akaginguraho 700,000 yaashashuraho 50, abiri yaaganyaga. Kwonka niimusiima. Omwami Sonko, emeera. Ogwo akaba ari best man wangye aha Give Away. Kandi munywani wangye munonga kandi tukora hamwe emirimo ei turikukora. Webare munonga okumpeera. Omwami Ivan Onyati, webare munonga. Ogwe n'omushaho omutendeke kurungi kandi nkakura nawe. Webare munonga okunshendekyereza. Abakyara nimbasiima ntaine bugarukiro. Best man wangye naanakugambireho n'omukyara waawe oku twizire nitutambura. Nyine nsiime abashaija abamu kureeba aha, mwebare kutubeeraho. Kandi omwami ogwo omurungi ei murikuba nimureeba aha TV nainga nibiiruka, Jeffrey arahi? Jeffrey? Eh, Mwami Believer aheererizeho abantu, ogwe niwe arikuba ashutami omu bintu byaitu ebi murikureeba nitubeereka oku. N'ogwo omwami orikubikora. Jeffrey niwe arikutudizayiningira ebishushani ebi murikuba nimureeba, heereza. Aha. Abazaani mwena murahe Banyakitara Film Stars mwena mwemerere. Aha. Mwebare nomwagaruka mukashitama. Aha. Abantu baitu barema ngu baataza, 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 baataza. Mr. Life Kabaka Mr. Baataza Life. mwena izooba humireho aho. Izooba nyakabwa humireho. Mukama waitu asiimwe Eishemwe. Taata ori omugisha ogwo nsiime Ruhanga kuruga omukoro ogwo gwatandika okutebeekanisibwa kandi Ruhanga yaabaasa kuturinda na hati tukiine obusingye. So naashemererwa munonga abantu mwebare kuntangirira kandi ngaruke nsiime mukama wangye dayirekita Omwami Mushana na maama Maureen. Mwebare kutureeberera. Itwe hati aba nibo bazaire baitu. Nabwo abantu baingi baabaire nibasindika mesegi nibabuuza bishi orugaito nibaataza no. Kwonka nyowe nkaikirizana na Maureen. Nyowe naagira nti naakuzire nti hati oba niiwe waakikwatamu. So baabaire nibabuuza bingi. Abantu baingi baabaire nibagamba, ah baataza niwe arikugaitwa niwe arikugaitwa apaana. Kwonka itwe nitukundana turi enyina emwe. Hati nka mukama wangye ogu, na munonga nyowe tinkaamutwara nka mukama wangye. N'omuzaire wangye, ni munyaanyazi, mukashanga ari omwitira kandi maawe n'omwitira. So twakikwatira aho, beitu webare kutureeberera, webare kutukunda, ninkusiima omu maisho g'abantu boona. Mbwenu shi naatukwata gye, oba ku yaarabire omu naku oku mwagihurira, mbwenu naamanya omuntu otarikweyamba ekikumanyisa. Webare munonga, Ruhanga agume akutuheereire omutima ogwo, ogume otukunzire nk'oku turi. Kwonka niinyongyera kumusaasira, kumushaba ngu ansaasire omu maisho g'abantu. Nimureeba niimubonabonesa munonga. Kwonka kandi naanye naanye nsiime ku ntaramukwatiise omukono gw'ekyoma, nawe aba atakuza kurugamu. Nsiime munonga. Aha, Chairman, Chairman wa Nyakitara Film Stars, Omwami John Bosco Mubangizi, Mwami John Bosco Mubangizi yataahire? Aha, ija. Faaza John Bosco Mubangizi. Abamwe nibagira ngu ati faaza, aa tuka tureebe ni faaza ninga ti faaza. Mukama naabakunda. Mwijure Mutima Orikwera. Erizooba n'eizooba ry'okushemererwa munonga ahabwa dayirekita waitu Amos n'omukyara we okutunga eisakaramentu rya matrimony omu bikurike bikurike munonga. T'eizooba ryangye kandi tindi omu kereziya kwegyesa kwihaho n'okubasiima okutukunda munonga kuraba mwaija omu bwingi. Kuhagira munywani waitu Mushana hamwe n'omukyara we kandi rukundo egumeho. Webare Chairperson Banyakitara Film Stars. Omwami Ludovic Kamugisha, Chief Advisor wa Nyakitara Film Stars, waaba waagambire kwonka omuringo gw'omutaano na ninkushaba oije aha. Aha. N'obu orikuba otagambire waagambire, kwonka ni kikuru kugamba buri aha. Okuyamba omu nsi omu kukaba kukye, omuntu kwemerera akagira ati naayamba. Kwonka omushaija ogu akatwakiira nkabanya oyihireho eky'obunywani oyihireho ki? Nkabanya Kitara Film Stars yaatwakiira, yaatuha amaka gye, yaatuha eitaka rye okukoreraho emirimo yaitu. Omushaija ogu. Oba faamu ye eriho ebitookye, oba eriho ebitakuri, oba eriho amate, akatwikiriza okubikozesa nk'oku turikugira ki? Nk'oku turikwenda. Omutima ogwe gwine abantu bakye. Chief Advisor webare munonga okutukunda nkabanya Kitara Film Stars. Eki orikutukorera Nikyo orikureebera abantu aba nibongyera kutureeba obundi kutwara enyima. Webare munonga na family yawe nitubasiima tutaine butarucura. Webare. Kemitooma Kemitooma araha omurogi. Aha, teera yaaho niiwe ija. Oine omuriro tompeereza we. Esimu etakucaaginga. Okay. So omwami ogu Eliza yahinduka murakwatire niwe omwami atwine Adios kandi omu kibiina natukorera ogw'okuronda emyanya egi mukura nituzaaniramu niwe arikukikurira ekyo emyanya emwe webare munonga okukora omurimo ogwe kurungi kandi omukyara ogu Ebyakukora mutagira ngu nibwo bikutuura aha. Nyine ahakuhika kyendezaho. Amaziina gye Mary Karehe kandi abaingi mbamanya erya Kemitooma. Kwonka ti murungi nk'oku mukugira ki? Nk'oku mukimanya. Mbwenu ogu mwaraniteerayo ahu mukukira kureeba? Aa. So n'abantu ab'okushanga twogizemu. Ebi turikukora nituba nitubeegyesa kwonka tikwe tugizire ki? Tikwe turi. N'omu makugaruka mukashitama. Faaza Alex nitwakiira ahu ori turamuseho. Faaza Alex webare munonga okwija aha mukoro gwaitu. Webare kandi webare. Banyakitara Film Stars with Mushana Productions. Twehiireyo kandi nituza kugyenda omu maisho okugumizamu nitwegyesa eihanga. Okugumizamu nitwegyesa eihanga. Ninza kushaba bakuru ba pooriisi ahabw'okuba emirimo yaitu nitutambura na pooriisi. Mutwemerereho, mutwemerereho. Eky'okureeberaho nka RPC wa Rwenzori West, Nimusiima n'obu araabe atari aha, Nimusiima taine bugarukiro. Akeemerera naitwe ahu enshobi zirikuza ezirikukorwa abapooriisi. Ezirikukorwa abapooriisi, akeemerera naitwe nka RPC. Ebintu ebi hati naagira nti abu Banyakitara erikukozesa baija n'abantu baingi munonga. Baingi. Ekirikumanyisa ngu omwe n'omwe mukaatungire emishango erikukiraho. So mugume mwemerere naitwe, abapooriisi abamwe nibatutwariza kubi. Twabashaba mugume mwemerere naitwe. Mwebare munonga. Mwebare munonga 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 munonga. Naasharaho kugira ngu mbanze mpeereze ebigambo byangye obumwe tutakahika omu maisho kandi okashanga haine abaabitsigaho. Kwonka Abanyabuyanja, Abanyakatojo, Abanyarwakirunguura, Nimbashaba munsaasire nk'oku baine ahu naabashobiize hoona. Nimbashaba munsaasire. Ogu baine ahu naabashobize hoona. Kwonka ndi omwana waanyu, kandi mugume munyakiire. Tikwe? Ah, Brenda, Brenda orahi? Brenda yemereraho, niinyenda kukusiima ahabw'okushanga okateekaho orutindo rwatukwataganiise n'eka yange. Kandi omwishiki ogu niwe omushomesa nainga shi kaingi orikukira kushomesa Kamariza nainga shi omwana waanyu orikubazaanira ebizaano. Webare munonga. MC, MC banza oije kakye tukore omu bwira. Emiryango erindi. Kare mwebare munonga okututaahira obugyenyi, mwebare munonga okwija omu ka yaitu, mwebare munonga okutukunda kandi omuri Ruhanga nitubahamiza ngu naimwe omukoro ogu muraagire, ekyetengo eki muraagire nitwija kubareeba. Mwebare munonga. Ezo ngaro b'eishe-emwe engaro mpango munonga ahabwa Mushana na speech yeye. MC, my sister, continue. Aha ebintu ni birungi munonga kandi egyo speech yaba ehikire ahabwa Mushana. Tutakushiisha bwire twaza kumushaba nk'oku yayemerera obwire buraingwa we n'omukyara we babanze bagiremu bati kakye. Baaba nibagiramu bati kakye by face by face imuka otuheereze bakushohoramu kakye edaakiika nkye munonga babe nibagaruka tushare keeki tubakureho tutyo tutaahe. Shaaha ibiri n'ekicweka tizikutushanga aha. Ab'eishe-emwe, DJ by Face arikwija, abagore bi. Kwa MC Kakyeho Mushana Banyakitara group ya mobilization nenda kuha gift nkoku ojwire osyo. Mbwenu abazaire nibajuba mumukwase atakakyendire dress egi. Amazima mureke tuteere engaro Ruhanga ahabw'okuba rundi enyima nye ndikuruga hare kwonka Yesu nayamba. Eh! Allen mwije aha abakwemanya group egyo mwena murahukye. DJ tuhe ekyeshongoro eki bakweta Mbaho ahabw'okuba nindeeba Ruhanga niwe arikutubeeraho. Webare munonga MC kandi webare munonga Director waitu, omugore waitu w'eriizooba n'abagyenyi baitu mwena nk'oku mwija omuri eri izooba. Mbwenu Obujunaanizibwa obu naabukwatsibwa Chairman w'ekibiina kyaitu kya Banyakitara Film Stars kandi hamwe na Chief Advisor wa Banyakitara Film Stars. Nk'eka emwe nk'oku tutwire turi kumwe, niturya kumwe, nitugamba kimwe. Mukama wangye, munywani wangye, abantu aba nk'oku orikubareeba, Boona bakwiniire rukundo mpango munonga. Abamwe baruga haraingwa munonga nk'oku orikubamanya ahu bakuhangaarira, kwonka kureebeka ngu omukoro ogu gwabaasa kuba murungi munonga. Mbwenu ahabw'enshonga y'omukoro ogu, banywani bangye reka tutakashiisha obwire, oku orikubareeba aha, baakuteguurira enyina bwoya eserukire aha. Eri nka mwagiteeka nka yereeze nanka enyina egyo nanka iwe giteere eimuke. Aha enyina ngigyo nibagyeta akagabo ninga akayenje. Niyo egyo n'enyina yaawe kuruga omu bantu baawe Banyakitara Film Stars. Mwebare munonga ba members, mwebare ahabwa rukundo mpango munonga ei twabaasa kugirira director waitu kandi twongyere omutima ogwe tukorere hamwe tubaase kwimutsya ekibiina kyaitu kya Banyakitara Film Stars. Kibaase kugyenda omu maisho. Mureke tutakashiisha obwire, tiimu ei mbaasize kukora nayo mwebare munonga, mwebare munonga ahabw'enkwatanisa egyo. Ka tubanze twatungayo akashushani nikwo banshaba then tubaase kuhindura. Omugore ba members bambashaba kugiraho ekishushani naiwe omu muringo ogu. Omu myanya yaitu tushutame, tugaruke omu myanya yaitu tushutame, then tubaase kugyenda omu maisho. Kare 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 kati abanyakitara bandi bagarukayo. DJ, tuterera akeshongoro ako. Ah, tube nitwehinduramu tuti hankirize ngu bagyenzire by face already kuraba already bakuteereyo. Nanishaba ngu abagore baitu babanze bashoboreho kakye, edakiika 2 zonka niziba nizibamara, emwe y'okugyenda, emwe y'okugaruka, then tukushara keeki, tukugigabura, tukataaha. Mukama abaheereze omugisha. Orugumisiriza akahika aha muheru niwe arisingura. DJ. Tuziireyo speech yabo y'omugore takagisigaho. Kare nikwo bakitwaza batyo, ababandi bagira ngu kabamwakiire byona ni birungi oku biri nitukubyakira. Nimwe nimukimanya ngu nibamweta Mushana Amos. Hatabaireho nk'eki nihabaho ki? Aha nyowe tikye ekizimbe kyo nikyo nekya buroka ziriya eza simiti. Ayaya, weza ukabonabona mwana wabona bwine nibyo kuhendera ki? Mumuteeka omugaro akabonabona yahendera gye. Aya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 , ekizimbe nimanyisa ekyo kimuri aha rubaju. Mwami Sonko, nakwakira. Mukama kuhereza omugisha. Abanyarukungiriye amawe aha. Nabasaba omugore waitu ogwo kumara mutware mutugarure juba juba, edakiika 2 nituba nitugaruka. Amukora nkomuno bano expecting nkebi. Reka bagaruke tushareke tutware bambikoragire tukye by face utandikira nabiri bitu nk'uko mwabihurira bagiye baneshegekereza Amos n'omukyara. Hati n'obu.